Hej, tikilluarit Miss Della Beautymut. Siullerpaaq immiusseqqillunga, kisianni ikkussaaq siullerpaaq iluatsittut, iluatsinngitsullu pisiakka. Siulliit eqqartugassakka nujanut tunngasut, amimullu tunngasut. Nujanut tunngasut siullerpaamik eqqaassuakka Brugsenimi tilbudimi pisiakka, iluartorujuuvoq 250-eqarpoq fladjern mikisunnguaq saattunnguuvoq. Nujakka naatsunnguugamik imuniaraangakku una atornerusarpara. Iluartorujussuuvoq Philipsiuvoq. Taava tassunga ilaareerpoq panersaat. Panersaateqarama aana panersaat ima isikkoqarpoq angisoorujussuuvoq. Kissassusaa aalajangersinnaapput. Kissassusaa kissarpallaanngitsoq. Taavalu uunartoq, taavalu nillertoq. Taava sakkortussusaa supoornera, naammaannartoq, taavalu sakkortoq. Iluartorujussuuvoq, pigisanni siullermik immaqa minutsilersorneri, panerserneri eqqarsaatigissagaanni immaqa 10 minutsimik nujakka panerserneri sivikillipput. Atualeqqaaramali pitaarinikuusara. OPH. Nordicaannguna. Ja, Braune. Ukiut, første klassinngorama tunitsiara ukiut 20 immaqa pigereernikuuara. Iluaraluaqaaq aalajangiinnarpunga suli ajoquteqanngimmat, angalagaangama nassaannartassallugu mikineralaannguugami, uanngarnit sanilliullugu. Uku marluutillugit fladjernerlu 250 kroneqarpoq. Naluara suli tilbudiunersut. Taakku iluartorujussuupput iluatsittunut ilaapput. Taava aamma una Hugin. Mærki taanna tatigivallaanngikkaluarakku. Krøllernissaarullugu silinnermik una silissusaa. Silinnermik nassaarnaveerlunga una pisiarivara 100 kroneqarunarpoq. Kissassusaa 230 gramoortarpoq. Nujakka torsugamik, 230 grader angusariaqarakku taavalu una silissusaa taanna perusullugu ila mikisunnguit uanga atorusunnginnakkit, anginerulaaq atorusukkakku. Ima akiminnut naleqquteqaara suli ajortinngilaq qaammaterpaalunni pigereerpara. Una aamma fladjern 230 gramoortarpoq. Aamma kissassusaa aamma tassuuna ugguuna nikisissinnaallugu. Taava maskiinaasannguit nujanoortut imaattoqqissavakka. Fladjerni iluarnerpaaq attaavissuaq peqaraluarlunga iluareqaara. Remingtoniuvoq. Aamma sakkortussissaa ugguuna nikisittarpoq iluartorujussuuvoq. Fladjernitut atorsinnaavara krøllernitulluunniit pinninngaanniit silinnerujussuuvoq taava anginernik ilingatitsisarluni. Taava taakkununnga illersuutit atortuaannarpakka aappaa Got2b Svart Coffeeminngaanniit 220 gradimut imaattortoq taakku sakkortusissaa annerpaamiitsinnik ajorakkit tassa una ajunngaqqinnarpoq taava aamma aana akikinneq Tresemmé, Heat Defense. Taava nalinginnaasumik qulereeraangama, panerpallaannginnerani seqqartartarpakka nujakka panersikulaartorujussuugakkit. Una 80 kroneqarpoq. Una immaqa 80 kroneqarpoq kisianni 200 milliliteriuvoq. Una 300 milliliter, una taamaammat akikinneruvoq uanngarnit sanilliullugu. Una tipigissorujussuuvoq, una tipeqanngilaq. Iluartorujussuupput una fladjernissagaangama atukkajunnerusarpara immaqa una qaqutikkut fladjernimik kisianni panersissagaangakku atornerusarpara. Taava ilingasaarsimagaangama aamma uku una atortarpara sorry. Misigisimasarama hårspray atoraangakku, qerat tavallaartut taava aqaguani qulittariaqarlunga inisseqqissinnaannginnama kisianni una atoraangakku ilinganera atatiinnartarpaa, manngerneq ajorput, tipaa ajunngilaq tipigissorujussuuvoq, Atoreeraangakku sprayilaaginnartarpakka assorujuunngitsoq sprayereeraangakku una illaangu atorlugu imaattortartoq taava ilinganerit kusanartorujussuanngorlutik. Tassami, ataatsimoorulerlutik ilinganerit kusanartorujussuanngortarput una atorlugu aamma una Jyskimi pisiaraara 30 kroniinnaqarpoq uku tamarmik iluatsittuupput aamma. Taava aamma ulloqartarpunga. Ullaakkut itinngitsoorlunga iterfissaraluanni, uffarfissaraluanni, piareersarfissaraluanni. Naamik minutsiinnanngortut suliartornissanni ullullu ilaa ataatsimiigiartussaallunga, naamik nujakkalu fedtertorujuullutik. Taava annassutitaarnikuuvunga. Tørre shampoo, Tresemmeminngaanneerpoq, marluk tilbudermatik aatsaavissuaq misilippara. Marluk 50 kronerpakka iluatsitsorujussuuvoq, ataaseq qanoq akeqartarnersoq naluara immaqa 80 kroner. Iluartorujuk. Kiisamilimi aatsaat taava nujat fedtertut. Ima qupperiarlugit maanna sprayertarpoq. Sprayillattaarlugit taava quppeqqeriarlugu aamma sprayeqqillugu. Qulissimasutut nujakka inisseqqittarput. Fedterunnaartarput iluartorujuk. Kisianni, eqqaamalaaginnassavat sprayerukku qaqortissagamik, sprayikkatit taava taakku, minutsit qaangiunnerani imannak piiartussaapput illaarlugilluunniit. Taava, sissuinnassavat tamaasa taamaaliortariaqarakkit qeeqarpasinianngikkuit. Kisianni iluaqutigisorujussuusinnaasarpoq ullut tamaasa atugassaanngilaq. Taamaallaat ullut taakku, pinngitsoornak, friskiunerulaartussaaffinnik. Kisiannili arlaannik kinguaattoornerup piani atuisariaqarlutik arlaannik. Una atorsinnaavat peqqissimissutiginngeqaara immaqa ataasiaannarlugu atornikuuara. Iluaqaaq, tipeqanngilaq. Ima aamma imaattoreeraanni nujat kusanartorujunngortarput. Taava, vandsprayer. Imiinnarmik immernikuuara pinnersarlunga nujanullu atortarpara. Naluara ersinnersoq kisianni ammalortuararpassuanngorlutik imaattortarpoq. Seqinnera ataaseq angisoorujussuugaluarluni kisianni stråliunnginnamik, mistiunerulluni taava, iluartorujummik, isugutatsitsilertarpoq. Taava taassuma saniatigut nujakka aamma nammineerlunga highlighternikuuakka, misilerlaajugama immaqa iluatsinnerpaajunngikkaluarpoq kisianni iluarisorujussuuara. Qangatut ila highlighterlugit una atorlugu. Qalipaataa, Toasted Almonds. L'Oréal Parisimi. Taava atortoqarpoq, nasaq atorusunnginnakku uanga. Atortoqarpoq, imaattoq una ersarinnerujuit uku, immaqaluunniit ersarippiannginnerit uku. Tamaasa atorpakka peqqissiminngeqaanga ila, allaanngilaq taamani inuusuttuaraalluni nujuit taamaalisalerutsigit. Taava aminut ingerlaqqeriaruma. Una palersarlerlaanut siunnersuutiginikuuara Matasimi pisiara 200 kroner missaani akeqarpoq. Video takuniariuk qanoq atussanerlugu iluartorujuk orangiaananngilaq, suli atoqqissinnaasorujussuuvoq. Taava, sunsprayinngornerni body scrub, body scrubbertuunnginnama, atugarinikuunngilara kisiannili una atornialerakku iluangaarmat, qanoq tipigigaarmallu uerillunga, ameralu naa allaanngilaq nuunoqqat nuluarannguaq. Ulloq naallugu naamasinnaavara. Iluartorujussuuvoq aamma una mærkiina taamaattunik sananngilaq aamma allat atorsinnaapput. Kisianni iluaqaaq assut aamma peqqissimissutiginngilara. Taava angutaatinnguamma pisivaanga, qanormaa solcrememik. Solcreme una akisunnaq nalinginnaasumik akikinnersiujuaannaraluarpoq ilinniartuunikuunerma suli sungiutinnginnakku iluamik pisiniarnissannut. Taava Tipiginnerpaajunngilaq, kisianni tipilunnerpaajunngilaq aamma. Kiinnannut assannullu atortarpara taava nalinginnaasumik solcreme alla atortarpara timinnut, nipoqqutannerulaaq, iluarinnerulaaq, tamakku nalinginnaasumik piniarfinni pisiarineqarsinnaavoq. Una cremetullu atuinnagassaavoq taava nipoqqutannani qillernani imaattortarpoq kisianni siimareqarpoq, immaqalaannguaq qillertarpoq taamaallaat tarrarsuut allisitsiutitalimmik takusinnaallugu, qanoq, qillaraarnerit kuultit. Kisianni ima ersaritsiginngilaq cremeruma kiinara tamarmi qillertuinnanngorpoq. Ima glowy qaaliinnartarpoq kusanartorujussuarmik. Taanna pigerusuppallaanngikkaanni foundationilaaginnarsinnaavoq aamma SPF faktoritalimmik. Una 30-uvoq, pitsaasorujussuuvoq, ungilannanngilaq. Ingerlaannaq, iluaq, soleksimertartut aamma uku, ima, atornagu inuusinnaannginnama. Taava qingaarakassanga aamma. Qingaaq paliasoorujussuugami. Solstift atortarpara uunga tanillattaallugu ullup ingerlanerani nalinginnaasumik taanna palerpallaartinnaveersaarniartussaassagakku amima kiinanniit qalipaataa assigiissappat. Taskinneerujoortarpoq nalinginnaasumik ingerlaannarlu tigoriaannaallugu. Taava primeri atorneq ajoraluarpakka. Primeri misileqqaaqqaaqqaamik pisivunga Matasimi 70 kroneqarpoq una Costiminngaanneersoq. Taava angutaatima mobilia sianerpallappoq kisianni soqutaanngilaq. Taava immaqalaannguaq toorneralaannguaq imaattortarpoq. Toorneralaannguaq atorukku kiinaq tamaat matusinnaavaa. Taava taanna aamma iluatsittuuvoq. Taava foundation. Rimmeliminngaanniit Stay Matte, amera orsuppalittuugami. Una atoraangakku 6 timer missaa qillerpallaarneq ajorpunga. 6 timer qaangerpagu. True Match L'Oréaliminngaanniit atortarpara. Kisianni alla atoraangakkit 2 timeiunngitsorluunniit kiinara tamarmi qillertuinnanngortarami. Una atoraangakku 6 timerujuk qillerinneq ajorpunga iluartorujussuutit peqaranilu. Taava una pudder. Pudder una iluartorujussuuvoq. Saattua ilumut pulveritaa mikisoralara atorlugu malunnarpianngilaq kisianni unnukkut taarpallaamik imaattortooraanni pulveri malunnarsinnaasarpoq taava kisianni servietsimik imaattulaaraanni ingerlaannaq aaqqittarpoq. Qalipaataa kiinnamut tulluarsartarpoq iluarisorujussuuara. Sukkasoorujussuarmik oqalukkaluarlunga kiisami nujanut amimullu tunngasut naammassivakka. Tulliani kukinut, isinut, mascara assigiinngitsullu eqqartorumaarpakka. Takoqqissuugut ajunngikkina. Bye.